هاي تما j'espère que كامل راكم ملاح. انا صباح مليح. الوغ اليوم جيتكم فيديو جديده اللي طلبوها بزاف مني. نهار درت ان بوست في انستغرام على واحد لاباليت اللي هبلتكم كاع كيما انا الوغ عجبتني. الوغ سي بور سا شريتها وقلت pourquoi pas ما نديرش une vidéo spéciale crash test لهاد لاباليت اللي فريمون كنتو نومبروز à me demander est-ce qu'elle est pigmentée, est-ce que elle vous sont pris malgré que ماهيش غاليه. نشوف la pigmentation, نشوف les fards est-ce qu'il tient au cours de la journée ou là, il est facile à travailler, les fards ils sont genre faciles à estomper et tout. La palette des looks simples à très chargés parce que il y a plusieurs textures ou plusieurs couleurs. Dans la marque Romantic Belle ou اسمها Waterlight اللي تجي في ان كاش هكذايا. C'est une très grande palette. هذيك لا ديمونسيون تاعها فريمون انا très فيها 64 فار plusieurs textures. دوك نحلها لكم تشوفوا كيفاش. عجبني لو باكاجين تاعها ودوس اونكار خليكم معايا مع لي صون. كوكي دوتي نو وايت Fantasyland, Polish Shoe, Shine Bright, Sweet Toffee, Spice Spree, Ice Out, Angélique. Et voilà quelque chose sur la palette. الوغ نحكم هكذا ان بانسو استامبور مويان ما يكون لارج بزاف وما يكون بريس. هادي اللي اسمها سامر هاوس. très pigmentée. Je tapote l'excès. Je dépose la pointillère قبل. La couleur elle est magnifique. رايحه jaune moutarde بزاف شابه la couleur. Voilà, j'estompe. Mouvement va et vient et des mouvements circulaires de l'extérieur. Voilà, باش diffuser bien la matière. J'espère que vous arrivez à voir, mais elle est magnifique. Quoi. يجي شويه بلا الاخر مسطح شويه مي هذايا سي ان بانسو ثاني استامبور باسكو كاين بليزيور تيب دو بانسو استامبور. هذا il va être plus précis plus genre هذا يحط كثر من الاخر لا ماتير. Je vais prendre cette couleur اللي اسمها روز جولد. Je sais pas اسمها روز جولد elle n'est pas rose gold, c'est une couleur رايحه محمره rouge orangé. Voilà, la couleur elle est là. Estomper légèrement des chutes. Une poudre libre تاع هذه الافلام كان جينيال. je l'adore. Je vais prendre mon beauty blender. Je vais déposer la matière comme ça باش ما يوسخنيش الخدمه تاعي. Voilà. On estomper les bords seulement. Je vais prendre un autre pinceau qui est un estompeur, mais celui-là il est petit. Prendre la couleur اللي قدام rose gold c'est اسمها sweet toffee. Elle tire beaucoup plus le brick. Les chutes كاينين. Par contre la couleur تاع sweet toffee حطيتها غير au coin externe واستامبيتها seulement ما ندخلهاش le coin interne. خليها غير le coin externe وجيستامب. toujours كل ما تزيدوا une couleur تستامبيها تعاودوا تولوا la couleur d'avant باش تستامبيو لي bords. نعاود نولي الميم بينسو اللي فيه لو سامر هاوس تستامبيو. je vais prendre هكذا un pinceau هكذا يكون précis صغيره. je vais prendre هاد la couleur اللي اسمه rétrograde. Voilà, il tire beaucoup plus le burgundy, marron foncé, شوية l'aubergine. Je vais le travailler le coin externe. Il y a des chutes. ديت غير شوية منه باسكو مانيش حابة نتونسيفيه بزاف. Il est pas mal. toujours تشدوا لي بانسو من البور تاعهم تشدوش منه باسكو كي تشدوا منه كي تحطوا لا كولور كي تحطوا لو فار يجيكم ديفيسيل ا استامبي وجور تابيو على لو فار على لا بوبيير ويقعد لو فار في هذيك البلاصه ما يتستامباش. الوغ كي تشدوا هكذا لو بانسو يديفوزا ويجيكم سهل الخدمه ويتستامبا فاسيلمون.
Alors je vais faire un pet qui est souple comme ceci. Ou un anti-cerne تاع note en teinte 2. نحط la matière de ma main où je vais le travailler. Voilà, d'accord. ونشوف لي الفوق باش نماركي لو تري اللي وين حنحبس فيه، وين حيحبس الكرو تاعي. فوالا وجي ديسين لو تري هذاك بلا ما نضيف نطابوطي الماتير. ونعاود ندي هذاك لو بانسو لو داني بانسو، نعاود نريبون لا كولور ريتروغراد و جيستومب لي بور تاع البسمه باش يبان بيان ديغرادي، باش ما نخليش اون ديماركاسيون. ان بانسو بلا كيما هكا وندي فونتيزي لاند هذايا، نديبوزيها غير ليجيرمون هنا. Elle est magnifique cette couleur. Là, le petit. Je vais prendre celui-là qui est orange, un orangé fait des sous-tons dorés. On a avec le pinceau plat. Je crée une liaison. Je mets de des marqueurs. Je vais prendre le champagne ou le overhead. Un peu avec le petit espace les aller. Je crée un dégradé, le clair ou le foncé. Voilà, le rétrograde. On intensifie le coin externe. On dose légèrement la ligne تاع le code gris باش نزيد نوضحها بيان تبان بلو باش يبان الماكياج بلو بروب. ندي لي فار نسيو لي فارمات، نسيو لي فار ايريزي ونسيو لي فار بايباد. Je vais prendre la couleur de ma cookie doux, des un pinceau très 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 fin comme ceci. Mais ils seront contents. Généralement les paillettes لازم نديرلهم une colle spécial glitter ولا une base باش حاجه مشمخه باش يلصقوا فيها وما يديرلكمش دي شوت ما يطيحوش. الوغ هاد لي فار بايتي فريمون ديبوزاو وحدهم. Je vais estomper que les bords. Décidé de un trait d'eyeliner, je vais utiliser le produit que j'adore, le volume, les MGH côté eyeliner ou côté sourcil. Les deux côtés sont magnifiques. Je vais dessiner un trait. ونخلص عيني نديزيني هكايا تري droit. ومن بعد نخلي ان بتي بو هكا ونلحق لهنا. فوالا. Il est très très facile à appliquer, très noir. Des petits traits d'ailleurs, باش ندير la ligne تاعها. Et pour mon rat-cils inférieur, je vais prendre un crayon à Ruby Rose. Ouais, un Ruby Rose. Numéro 104. Je vais prendre une pause. Je vais estomper comme ceci, صغير. ندي le Summer House. هنايا. ونستومبي به à bord. Je vais prendre un pinceau plat هكذايا. ندير le polichinelle, la couleur qu'elle m'a tenté le plus. نزيها هكا في la ligne, juste في la ligne, ما نديباسيش لتحت. نستومبي بهذاك لو كريون فير هذاك اللي فيه لو سمر هاوس، ونستومبي لي بور. Et l'autre œil, نولي لكم. Alors j'ai une remarque, كيما كتشوفوا هنا كاين دي شوت، هنايا يا با دو شوت باسكو فريمون جي طابوتي ليكسيدون باش نحالي ليكسي تاع اللي في البانسو وما دار لي اوكين شوت بارابور لهاد لي فوسيل que j'adore mais ils sont très très chargés. ولا je vais prendre هاد لي فوسيل ou sinon je vais utiliser هاد لو ماني فريمون رقاق. والله ما على بالي واش ندير مع هاد لو لوك. ندير لي فوسيل ونولي. Voilà le maquillage avec les fossiles bien sûr. Il بدل كاع الماكياج كي ندير لي فوسيل. Je vais appliquer mon mascara تاع هذا تاع essence، راح تلقى الكتيبه تاع essence déjà là je prends le orange que j'adore, il est très très bien.
نستخدمهم لي فوسيل تاعي لي سيل لي فري سيل مع لي فوسيل باش هكا ما تبانش ديماركاسيون هكا ميم كي تدور هكا ما يبانش توجور تحكموا لابيت تاع لي سيل تاعكم يخدم لكم تري بيان لي سيل هذوما انتيريور. فوالا جو في بروندر ان بانسو صغيور كيما هكذا ندير لا لين تاع لي سورسيل تاعي باش نضويها وتبان يبان الخدمه بلو بروبر. جو بروندر هاد لو فار اللي اسمو شاين برايت ونحطو على ندير ان كود دو لوميير ندير لو بروميير اللي فيه تشوفوا عليه اللي فيه لو سامر هاوس و نستونبي لي بور toujours l'estompation. Voilà, et je vais prendre un pinceau à Real Technique que j'attends. D'ailleurs, normalement, c'est aussi le blush brush, pinceau pour faire à jour. Je trouve pas. Je trouve très grand pour le blush. Alors vraiment, il dit comme ça, en plus, il fait bizarre la matière. Mais il est très bien la poudre. Je vais m'expliquer bizarre la poudre. Il y a la poudre pour le visage. Il y a l'excès de la poudre on estompe les matières qui sont le visage. Super bien. Comme genre un voile de la poudre. Mais il dit quand je dis que la poudre elle est cakey, trop plâtre le visage. Je vais prendre mon bronzer Hadatamina Spark qui il est magnifique. Il n'est pas cher, il est 55 mais je l'aime trop. Ni trop orangé, ni trop gris. Il est parfait pour le bronzing. J'ai fait mon teint, j'ai fait un peu de contouring. Mais toujours t'estomper ou les forts. Jamais t'estomper ou les têtes. Le front. Et comme blush, je vais utiliser Maybelline. La teinte c'est 90. Il est légèrement satiné. هاد لا باليت تاع سوفيكس اللي هضرت لكم عليها في انستغرام كيما قلت لكم روحوا تشيكيو انستغرام راني نحط فيها بليزيور تروك. هادي تاع سوفيكس تاع ريفوليسيون كو جادور فيها 8 هايلايتر و سون تري بيغمونتي. جو في utiliser un pinceau هكا يكون صغير. Je vais mélanger ces deux couleurs. L'highlighter s'il vous plaît. Ne tige pas. Très pigmenté. Estomper le tout. C'est pour les lèvres, les nude parce que les yeux quand ils fous sont chargés. Je vais prendre le MAC numéro 7. Il est magnifique là. La couleur marronné, c'est beaucoup plus marron. Le centre, on est à bander à Eva Beauty Eve numéro 33. C'est un nude très clair. On est le centre. Je crée un dégradé. Voilà, je tapote. Vraiment, j'adore. J'adore la façon de comment les fards s'estampent, comment les fards, genre ils sont vraiment sociables. Par exemple, qui m'a intéressé les couleurs claires, ma couleur de transition, la couleur la plus foncée. Vraiment, je ratani le rendu plus fondu, plus معياني في l'estampage, معياني في الخدمة. بزاف même les couleurs, ils sont super. Inch'Allah ندير لكم plusieurs looks بهاد la palette. Premier point négatif تاع هاد la palette, c'est que ما فيهاش un fard noir. Pour moi, c'est indispensable le fard blanc et le fard noir. Palette qui m'a dit كبيرة فيها كلش ما فيهاش un fard noir. Je trouve ما فيهاش un fard blanc mat. Mais par contre, le nude, la couleur chair, il remplace le fard. Et le deuxième point négatif c'est que les chutes. Qui m'a dit que les تخدموا بلي فار غير بالعقل. تحكموا لو فار ديروا في البانسو تنحوا ليكسيدون وتخدموا غير بالعقل حتى تلحقوا لانتونسيتي اللي حابينها. مي elle est très بيغمونتي. مانيش نقول لكم باسكو علاش جينيرالمون كي تكون لا باليت très بيغمونتي فيها دي شوت كيما شفتوا ils sont très faciles à estomper, très pigmentés, très
تري سوسيابل، ماشي ما يديرلكمش ديماركاسيون ما بين فار وفار وتستومباو فاسيلمون، ما يعوقكمش في الخدمه. تحبوا ديروا دي لوك بلو شارجي، تحبوا ديروا لوك سامبل سوف بور تو لي ريزي ولا بايتي. واحد لا تيكستور فيهم شوف كريموس، شوف لو كوتي لي واش فيها هاد لاباريل، فيها دو تو، فيها لي كولور كلير، لي كولور فونسي، لي كولور ايريزي، لي كولور بايتي، دي plusieurs textures, plusieurs temps. Donc concernant le prix تاعها 2900. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو، تكون استفدتوا منها، تكونوا عطيت لكم راي اوبجيكتيف وراي سانسير في هاد لا باليت. وما تنساوش تدعموني بلايك، تدعموني بلي كومونتير، وما تنساوش تابوني في لاشين تاعي ولا شريتوها بعثوا لي لوك اللي رياليزيتو بها. اي فوالا، نقول لكم تهلاو في روحكم ونطلعوا في فيديو جديده. سلام.